yakho, say, "Lord Jesus, Lord Jesus, ngena enhlitiyweni yami, ngena enhlitiyweni yami, seshe kugcola kwami, useshe kugcola kwami, thethelele kona kwami, uthethelele kona kwami, hlambulula tono tami, hlambulula tono tami, la khona la ngone khona ngati, la ngone khona ngati, nala ngone khona ngingati, nala ngone khona ngingati, thethelele kona kwami." uthethelele kona kwami. Somebody give Jesus a hand of praise. Amen. Hallelujah. Amen. Sibingelele duke Pholi nelibandla lonke singathi shayela tandla. I'm seeing new faces. It's going to be wonderful. Hallelujah. Amen. Banginotha la ngaphandle ukuthi kuyashisa. Hallelujah. Amen. So sitawuzama kuyivala in 20 minutes. Hallelujah, bazalwane. Amen. Genesis chapter 9 verse 28. You may be seated. Father, we thank you. We welcome you. For you are God. You are alone. Umile uyabusa, akekho lo njengawe. Indalo engakasekelwa bewukhona. Satawuba khona. Hlale wakha ukaze uthinte umhlabathi. Awukaze unqotshwe nasempini, uyabusa. Bukhosi busemahlombe akho. Fanele Babe uthi longcwele tibongo, fanele kunanatela. Akekho uNkulunkulu lonjengawe. Indalo yonke iyafakaza ubukhulu bakho. Ngisho umfula ugeleta uyelwandle. Ihlahla lihusha, tinyoni tindiza, liphakamisa bukhona nebubani bakho. Ngakho utishaya isifuba washo ukuthi umhlaba wakho wonke negqwala kwawo live nabo bonke labakhile kulo kwakho. Fanele kwinkosi inanatelo netibongo, fanele kugcwele nekukhatimuliswa. Libandla lithi amen. Amen. Genesis chapter 9 verse 28. Ngifuna wena. Ngifuna wena Nkosi yami. Ngifuna wena. Babuya Jesu yahamba ePrestige. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Funa wena. Ngifuna wena Nkosi Funa yami. wena. Ngifuna wena. Funa wena. Ngifuna wena Nkosi yami. Ngifuna wena. Funa wena. Ngifuna wena Nkosi yami. Ngifuna wena. Inhliziyo yami. Inhliziyo yami. Ngifuna wena. Inhliziyo yami. Ngifuna wena. Wena wena Nkosi yami. Wena wena. Wena wena Nkosi yami. Wena Inhliziyo yami. Hallelujah. Genesis chapter 9 verse 28. Yes. Chapter 9, verse 28. Moniseleni mic. Okay. Hello. Genesis. Genesis chapter 9 verse 28. My God. Emva kwazamcolo Noah waphila iminyaka le lengu 350. Okay. Wafa aseneminyaka lengu 950. Okay. Liphindze. Emva kwamzamcolo Ubheke nje lapha ukuthi waphila. Ungayibali le number. Yes. Emva kwazamcolo Noah waphila. Emva kwazamcolo Noah waphila. Live lakho liyaphila linemandla. Sidele lona Baba. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Lift up your hand. Thani Lord Jesus, Lord Jesus, any flood any flood where I am drowning, where I am drowning, I will live. I will live. I will live. I will live. Hallelujah. Amen. Asebenze Baba. Asebenze Baba. Hallelujah. Amen. So where we just read now, La sifundze khona kwamanje. the Bible says, IBhayibheli lithi after the flood, seyinile imvula, after the flood, seyinile imvula. Noah lived. Kepha Noah waphila. Lokusho ukuthi Noah wangena endabeni. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lokusho ukuthi Noah wathinzwa amanti edabi. My God. Lokusho ukuthi Noah waba part of the people laba bakhona kwe scenario yendabi. Oh, yes. The Bible alithi God loved Noah. Ngiyavakala bazalwane? The Bible alithi for God so loved Noah and then Noah was not in the flood. Kuthandwa uNkulunkulu akusho ukuthi awungeni into kwetinkinga. Thank you, Jesus. That is how we lose it. Kuthandwa uNkulunkulu akusho ukuthi angeke uhlangane nebumatima. Thank you, Jesus. Lo muntu uthi mina uNkulunkulu ungithanda njani but ngashona ngashiwe indoda. uNkulunkulu ungithanda njani but naba abantwana bakhulisa kabuhlungu. Ukungena entukweni akuveti kuzondwa uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Lithando laNkulunkulu livela noma kutukwe yetikweleti. Even if utukwe ndambi yekugula la khona ubona khona ukuthi kuphila kwakho kuyaphela God is there. The love is there. Oh, yes. Even emva kwendambi God is still with you. Thank you, Jesus. Are you with me? So the Bible says IBhayibheli lithi after the flood, seyinile imvula. after the flood, Seyinile imvula. Noah was there. Noah bekakhona. Noah was alive. Noah bekaphila. Noah was there. Noah bekakhona. Noah was alive. Noah bekaphila. Lokubalulekile akusikungena kwendambi but ukuphuma. My God. Kuyavakala bazalwane. Amen. Baningi labangenile kwendambi alibabali iBhayibheli because abakaphumi. Jesus. So for the sake yokuthi you are still alive, chaza ukuthi uNkulunkulu unelicebo ngempilo yakho. Amen. Forget labaphumelele before wena. Buka wena laNkulunkulu unelicebo ngempilo yakho. Oh, thank you, Jesus. Uva lo mnyathi tintsanga tethu tihamba ngani ngani tintsanga tethu takhe tindlu letinjani njani mina vele kimi kuyala nebantwana bami akuhlangani la stradini ngiyo kuphela indlu yami lengakarenovethwa ubala tinkinga no usaphefemula usendambini itawuphela utawuphila. My Father, my Father. After the flood Noah was there. Akusenandzaba ukuthi udambuka kwendambi yani alisichazeli nale Bible ukuthi le ndambi ithathe isikhathi esinganani kuleli vesi lesikhulu nyaka but lekutholile lokuthandile ukuthi Noah bekakholwa but wangena kwendambi waphuma. My God. Lokubalulekile ukuthi labakholwako abafeli kwendambi. Lokubalulekile ukuthi labakholwako bayaphuma kwendambi. So no matter where you are drowning that ukuthi kunemuntu ofika umkhulumisa angakuva angakafaki nema-headset umkhulumisa uzucetha angakuva ingqondo ijulile landambuka khona but utawuphuma kuleyo ndaba. My God. Utawuphuma kuleyo ndaba after the flood. Seyinile imvula. After the flood Seyinile. Noah lived. Noah waphila. Noah lived. Noah waphila. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Ah, do you know it? Amalanga Ethembekile. Ethembekile. Amalanga namalanga. Amalanga namalanga. Amalanga namalanga. Ushumayela. Maybe you are part of the people that are drowning. Ngenteka. Maybe you are part of the people that have lost hope. Ngenteka ngulomunye wabantu. Maybe you are part of the people that don't believe in God anymore. Ngenteka ungulomunye wabantu. Maybe you are part of the people who are just going to church. Umuntu nje. Maybe you are part of the people who don't understand what is happening with your life. Umuntu nje longavisisi. Maybe you are part of the people who are just waking up and going to sleep. Umuntu nje lovuka. Because you are Ayolala. drowning in a flood. Ngobe wena. Might it be a flood of healing? Maybe it's a flood of sickness in your body. Unatha amaphilisi, bathe utawufela kuwo. Umuntu bakikweleti, bathe utawufela kuto. Umuntu bakiqalekiswa, bathe utawufela kuto. Bathi nawukholwa uyaphuma endambini. We thank you, Lord. We thank you, Jesus. Nawukholwa uyaphuma endambini. Oh, thank you, Jesus. Malama. Yebo. Awuna. I just came for four people. Ngidele abantu labane nje kuphela. Four people. Labane nje kuphela. That God said, "Go and tell them Lasite Simakadze hambe uyobatshela. I am with them in their flood. Nginabo kulesikhukhula. I am with them in their flood." Nginabo kulesikhukhula. Akemi uNkulunkulu ungene wedwana etinkingeni. Eh, my Father. Akemi uNkulunkulu ungene wedwana emgodini. My Father. Akemi uNkulunkulu ungene wedwana etinhluphekweni. Ingakho iBhayibheli lithi ungena nathi. Yebo. Lapha yabahasa. Ungena nathi. Ebahasetheli yabahasa. Ungena nathi. Uma ucishe lo mlilo. So, lengiresearchile about le ndzaba yendambi kuNoah. Kuthi lo mkhumbi makuqala imvula bewuphasi. Bathi makuphela imvula umkhumbi bowusetulu entsabeni. Abakangivi. Uma kuqala imvula lo mkhumbi waNoah bewuphasi. Bathi makuphela imvula umkhumbi waNoah bowusetulu entsabeni. Father. Lokusho ukuthi indambi is only the method of elevation. Nice. Jesus. Kungaba iBhayibheli lithi when the enemy comes like a flood, God raises the standard. Lokusho ukuthi uNkulunkulu usebenzisa sitha ukuze akhuphule umuntu lafuna ukumkhuphula. My Father, my Father. Akakhoni uNkulunkulu ukukhuphula umuntu ngama-complex. uNkulunkulu bafuna ukukhuphula wena makhelwane waka-left ayotshela makhelwane waka-right bavumelane ukuthi uyathakatha wena. My Father. uNkulunkulu sekafuna ukukhuphula ube nabahlangana nawe nasemsebenzini bafune ukukuxoshisa. Uvumelane nakufamily gathering ukuthi kudla lokuyolethwa nguye sikudle ngoba simthembi. Bantwana babo babathumele okubonakalako wakho bamthume ukuthi ayobasa umlilo netinkulu. Because uNkulunkulu usebenzisa inyeva nasekafuna ukukhuphula umuntu. Ungakathi Pawula kunenyeva lebelisolo limhlaba ngiyathandaza uNkulunkulu uyaphendula bakuthi angalikhiphe. Umusa wakhe ukhona kule nyeva. My Father. Umusa wakhe ukhona kule nyeva. Mina mfundisi ngaqeda kudala umsebenzi ukufunza ngaqeda kudala sona kuhlanani umsebenzi angiwutholi ngisebenza lana bayangixosha ngisebenza lana bangiholeli ngizama lokhu kuyambetha kunenyeva lelikuwe kunendambi lokuyo bathi nithi after the flood you will live. Oh, thank you, Jesus. One of the problems about Christians, Inkinga lekhona ngathi bazalwane, we don't understand the method of God. Asivisisi indlela lahambisa ngayo Simakadze. If now I can go with you Uma nyalo ngahamba nawe, and I will call two children. Ngibita two bantwana. One of them was treated like a prince in a house. Munye wakhona aphathwe njengenkosana. One of them was treated like a slave in the house. Lo munye wakhona aphathwe njengesigcila. Babili nje babe bobabili abantwana ngibamise la. My God. Lo munye sho Bavusa ngofona bemali labandzala. Labanye babukela i-TV, lo lomunye utihlalele, bamthumele nawubuya logijime uye ngala, nawubuya logijime uye ngala, agcilatwa bame la. Uyothola ukuthi bebekagcilatwa nyalo uhleli e-ofisini. Lobe kuyintsandokati angenti lutho, atefiswa, angakhala kunyakata likhaya lonke, uhleli nyana kanandzawo ukuthi bheka litshonaphi, because the method of God don't make sense to carnal mind. Are you with me? So as you read this verse, Usafundza le scripture, lokubalulekile ukuthi emva kwendambi Noah uyavela. My God. You are not going to die in that flood. Angeke ufele kulowo. You are not going to die in that pain. Angeke ufele You kulowo are not kugula. going to die in that misery. You are not going to die in that poverty. You are going to come out like a new creature because you are a child of God. Hallelujah. Thank you, Jesus. So ngitele tokhumbuta umuntu kuthi tukwendambi kwamele ungene. LiBhayibheli liclear. Lithi kunesikhali lesilonelwe wena lesitophumelela. Alithi ngoba ungumzalwane kude isikhali lesitawulolwa. Cha, sitawulolwa, but angesikubulale tukwendambi. My God. We are conquerors. Singabanqobi. And then you are not a conqueror unless you defeat. Awusuye umnqobi ungakanqobi. And you are not a defeater unless you fight. Awusimnqobi ungakalwi. So you have to fight. Kumele ulwe. Fight to get healed. Lwani kuze uphile. Fight to stay in that house. Lwani uhlale kulelo. Fight to stay in that family. Lwani ulwele kuhlala kulelo. Fight to reunite your children. Lwela kuhlanganisa kabusha Fight abantu to bakho. reunite your children. Lwela kuba munye nebantu bakho. Thank you, Jesus. My Father, my Father. Fight to reunite your children. Lwela kuba munye nebantu bakho. Actually, I don't want to prophesy. It's a direct message to somebody I'm trying to get out. Hallelujah. Fight to reunite your children. Hallelujah. Thank you, Jesus. So akufuneki ukuthi uthi mina vele sekuphelile, hayi, sekuJanuary, it's too early to give up. Yonke onke le minyaka lesibe kuyo ngihlala ngikuba umsebenzi angiwutholi. And then sofuna kuhlala phasi. We are going to pray for you today Sizakhulekela namuhla. And then February you will get a job. Oh my God. February you will get a job. Oh, thank you, Jesus. After the flood you are going to live. Sendlulile imvula, utawuphila. Ungalahli ithemba, angeke ufe ufele kulesimo leso. Ungalahli ithemba. Never lose hope. Ungalahli ithemba. Never lose hope. Angeke ufe ufele kulesimo leso. Thank you, Jesus. Come, let me pray for you. Sondzela ngikukhulekele. These are four people, they have lost faith. Bantu labanye sebaluze ithemba. UNkulunkulu ufuna ukukukhumbuza ukuthi usalicabange njalo. Thank you, Jesus. Awuwe, manje kuyaphakama, awu amalanga ke, amalanga. Amalanga ke. Ngiyaphinza, before ngifika i-altar call yawo wonke umuntu for anything, ngicala ngale phone. UNkulunkulu lathi ngicela into yokuvuselela ilahle lithemba kuye ukuthi nje uNkulunkulu angasangisida mina, ngifuna kucala ngayo phela before I call the lady altar call. Only four of them. Ah, malanga. Nala sengidlule khona. And then there is life Sekunempilo. After the flood. After seyinile imvula. You are going to live. Oh my God. Thembekile. Amalanga. Every day, when the mic, every hour, Okay, please, kunjani? Sangabe. Uphila kamzini. All right. The only way, the only strategy, ngibe nesongo. Indlela leyodwa yasathane ukuthi abambe inhlupheko ingapheli umbamba ingavali. Ngiphindze. The only way, strategy sasathane si-one. Uma afuna ukuthi from emndenini kube inqubekela phambili, kunibamba ningavali. To an extent ukuthi noma ngabe i-first born ingaya e-ofisini, angeke iye kuyosita labanye labalandzelako. Utamsita njani lona longampilo? Utamsita njani lona lothelelako? Utamsita njani? So-ke until we resolve le conflict within, yokuhlanganisa ikhaya lonke kube nekuthula. There is no prayer, or it is difficult to address. Okay. Ngiyaqala mntana. Qala. Oh, you are welcome. Siyamshayela izandla. Amen. It is difficult to address indzaba yetinsita letinye nangabe kungakahlangani, ngikhulumela in your family phakathi. Every hour, you are faithful. Oh, Usathandaza nje. Usathandaza. Usathandaza. Director. Buyela kule position yakho. Uyamoshela. Mina ngikhulumele isonto. Ngiyakuvumela lapha esontweni, ucorrect ngalokho. But ngikhulumela wena thandaza ebusuku ukuthi usathandaza na? Hayi, ukhuluma. Buyela kule position yakho. Utayibona impucuko. My Father, my Father. Jesu. Amalanga. I gave you i-instruction kuqala. Ngathi ngicondza kulesitolo, wente lokutsite, 1 2 3. You remember? I gave you instruction kuqala. I think you was there. You remember? You didn't do it. That's your solution. That's your solution. Thembekile. Okay. Don't forget. Akusibo bonke abantu ukuthi size sibambe ama-documents abo. Bamba ama-document akho, uqonde esitolo. The rest is history. Amen. The rest is history. It is done. Thembekile. Wethembekile Jesu. Amalanga. We will talk. Thembekile. And then abafuna generally, they can come every day. Every hour, you are faithful. Oh, every day and every hour, you are faithful, Lord. Every day, every hour, you are faithful, Lord. You are faithful. Every day, every hour, you are faithful. Every day, every hour, every hour, you are faithful, Lord. Amalanga onke, wethembekile njalo, wethembekile njalo. Hallelujah. Hallelujah. Yes, singasonza le mic. Okay. Bakusho. Singasonza le mic. Fundisa ukuthi Emhlabeni nasemazulwini, mayenze intando yakho. Hallelujah. Tani, Lord Jesus, Lord Jesus, I will not die. I will not die. Say it like you mean it. Say, Lord Jesus, Lord Jesus, I will not die. I will not die. I will not die. I will not die. But I will live. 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 Somebody give Jesus a hand of praise. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. It is done. Shalom. Usigcinile.